Osadel Eesti Safiir meeskonnast oli au septembris käia Dubais koha peal ja tutvuda meie ettevõtte omanike ja osanikega. Nüüd on see aeg käes, kus me saame sinna minna kõik koos. 5. ja 6. detsember on toimumas Safiir Global Summit ja see saab olema unustamatu. Põhjus, miks mina meie ettevõtte suurimast üritusest osa võtan, on lähemalt tuttavaks saada teiste Safiir liikmetega üle maailma ning kuulda uudiseid seniigi uute tehnoloogiliste lahenduste kohta. Kui Safiiris üldse on mõni lühem tee eduni, siis see on üritustel osalemine. Miks? Sest kui sa oled seal üritusel koha peal, siis sa näed, et seal saalis on meeletult palju täpselt samasugused inimesi, kes on siin juba eduni jõudnud. Ning teiseks, su usk ettevõttesse suureneb, kuna koged ise meie ettevõtte võimsust ja visiooni koha peal. Olen ise Elevil kõige rohkem just sellepärast, et kui suure pundiga me Eestist sinna üritusele minemas oleme ja kui palju selline otsus meid ühtsemaks teeb. Mina igatahes ootan juba Dubaisse jõudmist väga ning olen kindel, et sellest saab meie üks meeldejäävamaid seiklusi.